Hola, en este video vamos a hacer slime, pero con un puestito miniatura. Bueno, les voy a mostrar qué tiene. Por acá, por este sector, tiene todos los utensilios que vamos a necesitar. Un potecito. Acá hay unos como canutillos. Acá hay espuma de afeitar. Por acá tenemos algunas decoraciones. Acá tenemos otras decoraciones. Más estos dijes y hasta activador. Tenemos todo lo necesario para hacer slime. Pegamento. Bueno, arranquemos a hacer nuestro slime. Para que no se caiga el activador, lo voy a dejar por un costado. Por acá. Para que no se caiga. Ahí. Bueno, arranquemos. Yo voy a agarrar este bowl. Ahí se llenó espuma. Este bowl. Bueno, acá voy a poner el pegamento. Vamos a poner el pegamento. Ahí se me cae todo. Ahí. Vamos a tirar el pegamento. Vamos a poner el pegamento así. Acá agarré una cucharita de acá para ayudarme a sacar todo el pegamento. Bueno, ahora con otra palita voy a poner espuma de afeitar. Voy a poner bastante. Bueno, voy a poner así. Ay, me ya sale toda. Bueno, ahora vamos a revolver. Así, vamos a revolver todo. Ahora viene mi parte favorita, las decoraciones. Bueno, yo le voy a ponerle, va a estar inspirado en las donas. Le voy a poner estos como, parecen donitas de distintos colores. Le voy a poner así, o si no le puedo poner con la palita, con estas cucharas para las decoraciones. Voy a poner con esta. Ahí puse bastantes. Ahora voy a revolver de nuevo. Voy a revolver esto así. Acá tengo algunos brillitos, pero no le voy a poner. Le voy a poner estas chispitas. Acá tengo otras distintas que, mira, les voy a mostrar. Miren, acá hay. Y son re lindas, son como así, como círculos. Y acá voy a echarle estas. Con esto le voy a poner estas chispitas, le voy a poner bastantes. Me gustan mucho a mí las decoraciones. Ahí, bueno, y ahora le quiero poner algunas de estas pelotitas. Voy a poner, para que quede muy crunchy, voy a ponerle, voy a ponerle algunas. Ahí, y también le voy a echar estas, las que les mostré. Voy a echar un poquito nada más. Ahí está. Bueno, ahora voy a revolver con esta palita de nuevo. Ahí, y bueno, acá no me entraba, entonces lo puse en otro lado, pero me olvidé de mostrarles que hay pintura rosa, entonces yo le voy a echar a esto como para poner como las bonitas. Bueno, voy a ponerle toda la pintura. Así, bueno, ahora voy a mezclar. Ahí lo puse. Está rebalsando de tanto. Bueno, ahora la parte final, el activador. Acá tengo el activador. Y bueno, le voy a echar. Ahora falta que rebalse. Le voy a poner ahí y ahora revolver. Ahí lo revolví, es tiempo de agarrarlo con las manos y revolverlo así. Vamos a amasarlo. Así. Quedó un poquito duro porque me pasé de activador, pero quedó re bien. Y se ve hermoso y está inspirado en las donas.
Bueno, y ahora le voy a poner el toque final. Estos dijes, les voy a mostrar los dijes que hay acá. Miren, les voy a mostrar. Miren, acá está el de Donna, que este es el que le voy a poner, porque es rosa y tiene chispitas como el slime. También tenemos este. Tenemos este. También tenemos este. Tengo las manos con chispitas. Me encanta y por último Bueno, ahí le voy a poner su decoración. Vamos a ponerle ¡tarán! Y miren, y así queda el slime de donas con donas. A ver, ahí, miren las chispitas, las decoraciones. Me encanta este slime. Denle muchos likes si quieren que haga la segunda parte, el doble de grande este lugar, con el doble de decoraciones y el doble de grande el slime. Bueno, y así termina. No se olviden de darle like y suscríbanse. ¡Chao!